tervist , head Fookuses saate jälgijad ja Objektiivi lugejad-vaatajad . eriolukord on selleks korraks läbi ja Fookuses saade naaseb jälle siia tuttavasse Objektiivi stuudiosse . 2 kuud pole vist selle laua taga enam istunud siin . Vahepeal olime ka kodus ja tegime Fookuses saateid mõningal määral ka Skype'i kaudu . jah , pükkisime siit nüüd tolmu ära toolide pealt ja laudade pealt ja piltlikult öeldes ja hea meel on tegelikult tagasi olla , et ega see kodunt salvestamine on nagu ta on . Eriti siis , kui ma maale kolisin , siis internetiühendus läks ka viletsaks ja ega see videode salvestamine üle interneti , üle viletsa interneti ei toimi kuigi hästi . Rääkimata sellest , et ega ei ole ju harjunud ka sellise olukorraga , kus sa pead kodunt kõiki neid asju tegema , eks . ei ole mingid tohutud kabinetid ja asjad , kuhu oma stuudio sisse seada , et ikka kuskil elutoas teed ja ajad lapsed õue selleks ajaks , aga ega see väga mugav ei ole , nii et ikkagi väga mugav on , väga hea meel on stuudios tagasi olla . ja stuudios , mis on ehitatud 3-4 aastat tagasi vist juba meie toetajate annetuste eest , et see on nagu väga hea jälle tulla ja meenutada seda , et millega me tegelikult Objektiivis oleme hakkama saanud ja kui sa siin oled , töötad pidevalt kogu aeg iga päev , siis see saab teatavas mõttes selliseks iseenesestmõistetavuseks , et käid kogu aeg ja salvestad , teed midagi . aga sellised distantseerumised on head , sellepärast et need panevad mõtlema Objektiivi ja sihtasutuse tuleviku peale ja ka mineviku peale ja need kaks kokku sõlmida olevikus praegu ja nüüd . et täna räägime kindlasti nendest teemadest ka , et mida me sihtasutusega plaanime teha . aga nüüd paar sõna ikka ka sellest koroonakriisist , et ega sellest ka nagu mööda ei saa vaadata , et inimesed on nüüd praegu sellest välja tulemas ja ütleme niimoodi , et maailm on tegemas praegu mingisuguseid kokkuvõtteid sellest , et mis nüüd ikkagi juhtus ja mis nüüd alles juhtuma hakkab ja siin prognoosid ka Objektiivis avaldatud Adrian Bachmanni suur analüüs , mis räägib sellest , kuidas ikkagi maailma majandus on kokku kukkumise äärel ja isegi on mõningad prognoosid sellest , et rahandussüsteem kukub kokku , siis ütleme nii , et ilmselt need järelmid alles hakkavad meieni siin jõudma , sest praegu oleme sellest uruperioodist välja tulnud ja nüüd hakkame vaatama , et mis siis siin nüüd üldse maailmas toimuma hakkab ja ilmselt need pildid või need stsenaariumid just mitte väga roosilised just ei ole . jah , selles analüüsis oli ka ju esile toodud see Maailmapanga hoiatus , et kui 2008. aasta kriisi puhul globaalne SKP langes 0,1%, siis me nägime teatavaid tagajärgi sellele . Praegu prognoositakse , et langus tuleb 3%. Ehk siis selle mõõdiku kohaselt 30 korda rohkem . noh , kui ka tagajärjed on 30 korda ulatuslikumad , noh , siis on ikkagi tegemist totaalse katastroofiga . see muidugi ei pruugi niimoodi lineaarselt kaasas käia sellega , et kui SKP langeb 30 korda rohkem , siis on ka tagajärjed 30 korda hullemad , pigem mitte . aga ilmselge on see , et need tagajärjed siis , kui nüüd mingisuguseid muutujaid ei tule mängu , mida ei oska mina vähemalt ette näha , saavad olema oluliselt tõsisemad kui 2008. aasta kriisi puhul . ja võib-olla see on ka üks asi , millest inimesed pole siiamaani veel hästi aru saanud , andes hinnanguid kõigele , mis on toimunud või mis on tehtud , et need tagajärjed , mis on koroonaviiruse levikuga seonduvalt esile tulnud , need on juba nähtavad . aga need , mis tulevad seonduvalt majanduskriisiga , mis on tingitud meetmetest vastuseks koroonakriisile , need ootavad alles ees . et praegu ei olegi eriti veel midagi hullu juhtunud , noh , loomulikult ma ei taha nüüd ütleme , pisendada paljude inimeste kannatusi ja ettevõtete probleeme ja mitmed ettevõtted on ka juba pankrotti läinud või oma uksed sulgenud . aga öeldakse , et suurem pankrottide laine tuleb ikkagi alles sügisel ilmselt  sellepärast , et praegu on olnud ka need esialgsed abimeetmed , eks ole , siin kompenseeritud töötajate palkasid ja antud mingisuguseid riigi poolt tagatud laene ja asju . aga kui need vahendid otsa saavad , öeldakse , et ei , nüüd ei enam neid asju pakkuda ei ole , noh , siis hakkavad tulema tõsised probleemid , nii et igas mõttes tundub , et hinnanguid kõigele sellele praegu on väga vara anda . nii viiruse leviku mõttes , siin on , eks ole , erinevad strateegiad valinud riigid , saavutanud erinevaid tulemusi , aga vara on veel öelda .
kui head on kellegi tulemised, aga ka majanduslikus plaanis mulle tundub, et praegu on meil kaugelt liiga vara mingit lõplike järeldusi teha. Ja ühte järeldust ilmselt sellises kultuurilises, filosoofilises plaanis võib vist teha küll ja me oleme natukene seda puudutanud ka nendes saadetes, mida me tegime. Aga üks on see, et ikkagi, millest on väga paljud kirjutanud ja kommenteerinud ka just nimelt ilmalikussfääris sellise teatava kahjutundega, on see, et kristlus ja kirikud on põhimõtteliselt seljatatud ikkagi sekulaarse maailma poolt täiesti selliseks nii-öelda totaalselt, ütleme nii, et kirikud on pannud oma uksed kinni, ise sulgenud ennast, täiesti allunud riigivõimule ja esimest korda maailma ajaloos üldse oli selline olukord, kus siis avalikult ei peetud ülestõusmis pühi. Kiriku ajaloos, 2000 aastases ajaloos. Noh, ma ei tea, enne Konstantinuse pööret või seda reformi pidama selleks, sellepärast, et peeti missasid küll, aga põrandal või mingisugustes eri olukordades. Aga noh, kirik loomulikult pidas missasid. Aga nüüd ütleme niimoodi, et nagu elementaarse sellise, kuidas öelda, usuvabaduse tingimustes pole sellist asja mitte kunagi veel juhtunud. Ja paljud on rääkinud just nimelt nagu ilmalikustumise või sekulaarsuse seljavõiduste kristluse üle. Just hiljuti lugesin ühte Itaalia postmodernistliku filosoofi Giorgio Agambeni esseed, mis umbes nädal poolteist tagasi ilmus tema blogis Medicina come religione, ehk siis meditsiin kui religioon. Ja seal ta kirjutab muuses väga huvitavalt sellest, kuidas lääne ühiskonnas on kolm peamist religiooni, mis on omavahel olnud sellises, kuidas siis öelda, kohati konfliktses vahekorras, aga viimasel ajal on ära lepitanud ennast. Esimene neist on kristlus loomulikult, teine on kapitalism, mille jumalaks on raha ja kolmandaks on teadus, aga meil käsitleb teadust ka religioonina. Ja koronakriis tema sõnul näitas seda, kuidas esimesed kaks nii kristlus kui ka kapitalism rahajumalaga, me räägime siin majanduslangusest, on allutanud ennast põhimõtteliselt sellise uue religiooni staatusesse tõusnud meditsiinile või teadusele, kes on hakanud dikteerima põhimõtteliselt kahele eelnevale religioonile oma enda tähelepanekuid ja põhimõtteliselt ka teinud oma enda maailmavaates nendele kohustusliku, sellise nii-öelda seadusliku maailmavaate, mida nad lihtsalt peavad jälgima, kui nad tahavad üleüldse kuidagi elus püsida. See oli huvitav arutelu ja mõtlesin, et tõepoolest mingil kombel me näeme tõesti seda, et selline teaduslikkusest tõusnud paanika ja modernse inimese paaniline hirm igaviku ees, hirm surma ees siinpoolsuses on võtnud selle kuju, et kaks suurt religiooni, ehk siis kristlus ja kapitalism on visatud kõrvale ja on asutud kummardama uut religiooni, mis see on meditsiin või teadus või mingi mudel või mingisugused terviseameti tähelepanekud või midagi muud. Et see on selline uus religioon, vaatad peagu religioosne sfäär. Ja me osaliselt sellest rääkisime ka ühes oma viimastest fookusest saadetest, mille me tegime veel üle selle Skype'i ühenduse, ennem kui me pausile läksime suutmata hallata neid asju kodustest tingimustest, aga seal me rääkisime ka ju sellest, et tegelikult üks kõige tähelepanu väärsemaid asju, mis kajastab kultuuri muutust, ongi inimeste ja ühiskonna suhtumine surma ja surma ohtu. Et kristlikus ühiskonnas seda ei ole ju kunagi nähtud mingisuguse suure traagikana. Ütleme, loomulikult erinevad inimesed näevad asja erinevalt, aga kui me vaatame sellist üldist hoiakut, siis kristlikus ühiskonnas surm ei ole mingisugune eriti suur traagika. Suur traagika on see, mis juhtub hingega pärast surma, kui ta ei pälvi pääsemisteks, et kui ta läheb igavesse hukatusse. Vaat see on traagika.
see on tõsine traagika. Ja sellest tulenevalt inimesed ei klammerdunud kristlikus ühiskonnas nii kramplikult elukülge, vaid klammerdusid oma igavikulise perspektiivi külgeks või vähemalt üritasid seda teha, et pälvida igavene elu, elada hästi, pälvida pääsemine. Ja vaata, kui see perspektiiv saab kõrvale heidetud, siis tegelikult ei olegi mitte midagi muud kui need kaks jumalat, raha ja meditsiin, eks. Et ühel poolt raha, mis võimaldab sul maksimeerida meelelisi naudinguid, seni kuni sa seda elu natukest siin maa peal omad, seda lühikest aega, eks. Ja teiselt poolt meditsiin, mis tegelikult täidab sama eesmärki, et ta küll ei aita sul maksimeerida sinu naudinguid, vaid aitab minimeerida kannatusi, eks. Et no ühe mündi kaks külge, kui nii pidi võtta. Ja siis jääb jälle, see on tegelikult loogiline. Kui ei ole igavikulis perspektiivi, siis need jumalad peavadki domineerima, sellepärast, et kristlus ja kristlik nägemus elukäsitlusest on ju täiesti mõtetu sellisel juhul, kui mingit igavikulist perspektiivi ei ole, kus on ainult üks ettekujutus ja illusioon. Ja kõige selle kontekstis, muidugi selle kriisi ajal nüüd oli ka väga huvitav jälgida, kuidas paljud kristlased ka tegelikult klammerdusid nende uute jumalate külge. Enne kõike selle tervise jumala külge. Ja oli väga huvitav näha, kuidas täiesti niimoodi, kuidas öelda, innukalt või sellise elava emotsionaalsusega, et kiidelti takka kõik võimalikele otsustele, et jah, et jumala teenis, et kõik ära lõpetada, võib-olla kirikud isegi kinni panna, eks teistes riikides, noh, oli ka selliseid samme. Ja öeldakse, et need, kes ei nõustu sellega, on tead ühiskonna vaenlased enam vähem, et sa tead, siin tahad inimesi ära tappa ja enda eluohtu seada ja kõike seda. Ja minu jaoks on see küll kõik väga mõtlema paneb, sest et kui isegi kristlased niimoodi mõtlevad, siis mida veel teistest arvateks. Ja noh, lihtsalt oma jutu lõpetuseks mõtlen seda, et perspektiiv, mis minule siit vastu vaatab, on selline ilmalikkuse türannia. Ehk kui kriitiline hulk inimesi lähtub oma elus ja hoiakutas sellest, et klammerdume selle maise eksistentsi külge, siis tegelikult surutakse see hoiak peale ka nendele, kes tahaksid tegelikult lähtuda teistest ideaalidest, sellepärast, et neid hakatakse käsitlema ohuna sinu suhteseks. Ja ongi kõik. Ja siin on mitte olulist tähelepanekut eelkõige see, et kristlased ise on võtnud omaks oma enda religiooni kõrvale sellise sekulaarse religiooni või sekularismi ja käsitlevad pigem on valmis tõlgendama kristlust sekulaarses prismas, kui tõlgendama sekularismi kristlikus prismas. Et see on väga, väga huvitav muudatus ja väga oluline, väga selge hierarhiline nihe just nimelt, mis on viimasel ajal toimunud. Ja tegelikult on sellel juba pikemad juured lääne ühiskonnas, aga ikkagi me näeme nagu pidevalt seda, et kristluses endas ja ka katoliku kirikus on väga palju neid, kes on pigem valmis alluma ja tõlgendama kristluse nii moraalseadust, nii ilmutuslikku aspekti, kui kõike kirikutraditsiooni põhimõtteliselt sekularismi valguses, et viimane kriteerium, mis üldse annab sellele oma enda tähenduse, ongi sekularistlik nii-öelda, siis mis iganes sekularistlikust sfäärist ka peaks tulema ja mis iganes selles sekularistlikus sfääris ka peaks asetata oma hierarhia tippu. Et see toimub nii-öelda tõlgendamise vahendina. Ja noh, see ei ole tegelikult ju mitte midagi muud kui klassikalises tähenduses modernismi hereesia, et vaadeldakse just nimelt kõike kiriku ilmutust ja kogu kirikliku traditsiooni lihtsalt puhtalt sekulaarsete brillide läbi, ilmalike brillide läbi. Aga pistan selle vahele ühe asja, et tegelikult mis taustalt midagi veel vastu vaatab, on nii loomulikult mitte kristlaste poolt, kui ka paljuski kristlaste poolt omaks võetud käsitlus sellisest kultuurilisest kristlusest. Eks see on midagi sellest ilusat, mida me teeme nagu kultuurilise järjepidevuse mõttes ja meie vanaisad tegid ja vanaemad käisid kirikus, noh, käime ka ja laulame oma laulukese ära sealt, aga see ei ole tegelikult ilmselgelt enam elus midagi sellist, mille kohta võiks öelda olemusliku tähtsusega. Ja see tuleb väga hästi välja sellest, et vaata, kui üleks sellest kinni panemiseks, eks? Siis kinni pandi kõik, mis ei ole olemusliku tähtsusega, nagu inglise keeles non-essential, eks? Et jäeti lahti ühistransport, jäeti lahti lasteaiad, sest et muidu ei ole võimalik tööd teha tööl käijaks, kui lapsi see lasteaiad ära panna. Mis veel lahti jäeti? Jäeti lahti,
mis seal oli, poed olid. Poed ja loomulikult poed, tahtsin öelda. Poed, kõik poed olid. Ehituspoed, toidupoed, eks. Ja tegelikult ka muud poed, kaubanduskeskused küll pandi kinni, aga muud poed jäid ju lahti. Tegelikult jäid lahti ju ka kohvikud. Nii et neid ka ei pannud kordagi kinni ja nii edasi. Et see siis oli nagu essential, ehk siis olemuslikult oluline ja kõik, mis ei ole olemuslikult oluline, see pandi kinni. Ja kaasa arvatud loomulikult kirikud, eks. Nii. Ja kristlased nõustusid sellega põhimõtteliselt. Ilma selge avaliku protesti, ma pissin eest vahele, ma olen selle sõnari tagasi. Ja no ega siin on, tasub minna ka etümoloogiasse ja kui me räägime näiteks päästest, siis me kasutame ladinakeelset sõna saalus. Saalus on ladinakeeles tegelikult tervis. Et see on huvitav, kuidas kirik on näinud tervist, et kui me räägime saalusest või saalusanimaarumist, hingede päästmisest, mis on kiriku peamine eesmärk üldse, siis me räägime hinge tervisest, eks ju, aga millest me räägime, kui me räägime saalusest? Me räägime just nimelt inimese igavikulisest perspektiivist ja inimese igavikulisest õnnest, inimese valmidusest sakramentide kaudu tugevdatuna jõuda taevasse. Et me räägime sellest kui tervisest, eks ju, aga nüüd on väga huvitav, et see tervise mõiste on ära visatud ja praegu on see saalus, ainult keha tervis. Ja see on nüüd sellises türannipositsioonis, mis hakkab ilmselt mängima tegelikult meie ühiskonnas üldse üha suuremat rolli. Sellepärast, et kõik võimalikud taimetoitlastest, fundamentalistid ja igasugused sellised keha tervise fundamentalistid võtavad nagu meie ühiskonnas üha rohkem tooni ja ega seal juba praegu on palju neid, kes ütlevad, et põhimõtteliselt tuleks igasugune nagu, ma ei tea, noh, kliimavõitluses, kliimakaalutlustel näiteks autosõit, eraautosõit üleüldse lõpetada ja panna kõik inimesed kuskile rongivagunitesse sõitma enam vähem. Ja teine, noh, loomulikult on igasugune lihasöömise lõpetamine. Ütleme niimoodi, et sellised nii-öelda siimpoolse religiooni dogmad võtavad üha rohkem võimust niimoodi. Noh, et ja me näeme, kuidas see kliimahüsteeria ja sekulaarse saaluse või siis sellise ilmalikustunud tervise käsitluse dominants võtab üha religioossemaid jooni ja võtab ka üha, kuidas siis öelda, üha nagu diktaatorlikumaid jooni, mis hakkab ikkagi väga tõsiselt ka sekkuma meie enda eludesse siin ja praegu. On nagu küllalt seltskondi, kes tahaksid hakata otsustama, et mida sa oma lauale pistad, millist liha ja kas üldse liha saad süüa või mitte ja kas üldse oma eraautoga näiteks sõita saad või mitte. Et seda, neid järeldusi sellest koronakriisist me hakkame ka ilmselt alles nägema, sest praegu selline ilmalikustunud salutaarsus, see sai nüüd nagu tõelise nii-öelda seljavõidu kahest eelmisest religioonist ja me saame nüüd näha, et kuidas see siin meie ühiskonda mõjutama hakkab ja eelkõige kuidas revolutsiooniline eliit hakkab seda ära kasutama just nimelt selleks, et ühiskondliku korraldust laiali peksta. Nähe oma diktatuurilise suundum, seda ju omandab just nimelt sellest, et sulle ei jääta võimalust mitte sellisest religioonist lähtuda oma elukorralduses, mitte seda omaks võtta, mitte seda religiooni kummardama hakata, see tervise religiooni. Minul on selles mõttes nagu üks kõik, et loomulikult ma pean tervist hüveks, loomulikult ma püüan nagu säilitada head tervist läbi oma eluviiside, toitumise, liikumise ja muud asjadeks, aga see ei ole meie oleks mingi ultimatiivne hüveks. Mul on kõrgemaid hüvesid, millest ma oma elust lähtun, eesmärke seades, valikuid tehes nii. Ja ma ütlen teie, et ma ei kavatse loobuda inimlikust elust, ma ei kavatse loobuda läbikäimisest inimestega, ma ei kavatse loobuda sellisest normaalsest, kultuurilisest, minu identiteedi osaks olevast sotsiaalsest kontaktist inimestega. Ja siis sul öeldakse seda, et aga sa pead, sest sa pead sellepärast, et sa sead kõik teised ohtu, eks ole, sa ei tohi jääda teissugusele seisukohale, sa ei tohi käituda teistest hierarkilistest printsiipidest lähtudes. Ja on kõik, ongi diktatuuriline mudel käes, eks. Ja muidugi selles kõiges me peaksime tegelikult küsima enda käest, minu mõelest ja teiste käest väga elementaarseid ja lihtsaid küsimusi, et mis ajast on üleüldse valitsusel näiteks õigus öelda inimestele, et ma ei tea, te ei tohi rohkem, te ei tohi kokku saada rohkem kui ühe inimesega, eks. Et vabandust, et mis ajast teil on üldse selline õigus, kellelegi sellised ettekirjutusi teha, eks. Et kui minul on näiteks
ma ei tea, kõige lähedane inimene ära surnud ja me tahame selle inimese väärikalt, talle väärikalt austust avaldades maha matta, eks, matused korraldada. Mul ei ole võimalt valida, millal seda inimene suri, nüüd tuleb korraldada matused, teha rekviemi missa, sängitada inimene hauda, avaldada talle sellega viimast austust, saatada ära, eks ole. Kõik kokku tuleb palvetada tema hinge eest. Need on olulised asjad nii. Mis ajast valitsusel üleüldse õigus mul ette kirjutada, et sellist asja teha ei tohi? Et me kuidagi nagu aksioomina võtame omaks sellepärast, et meil on joonistatud nagu pilt mingisest tohutust hirmust ja me unustame ära need küsimused, et aga tegelikult teil ju ei olegi üldse sellist õigust. Teil ei ole sellist õigust. Teil on kindlasti õigus teha ette selles mõttes soovitusi, et viiruse levikul aitab kaasa selliste valikute tegemine, veenda inimesi selliste valikute vajalikkuses. Ja mina ka. Loomulikult ma olengi sotsiaalseid kontakte vähendanud, eks. Olengi püüdnud inimestega vähem läbi käia. Aga minu jaoks läheb punane joon seal, kus oleks, ei, sa ei või, et mul suleks näiteks, ma ei tea, kõigi lähedastest ära. Ei, sa ei või teda maha matta, sa ei või inimeste kokku tulla, et vabandust, teil ei ole sellist õigust, mul sellise korraldusi anda, eks. Ja minu mõelest see on äärmiselt oluline asi, et need arusaamised kuidagi selle vanniveega, et lapsi saaks koos vanniveega välja visatud, eks, et need ei kaoks ära pildilt. Sest ma näen, et see massilisel skaalal praegu see hetkel toimub, mida suurem on hirm, seda kergemini need arusaamised nagu pildilt kaovad ja seda kergemini võetakse omaks sellised uued hoiakud, mille osaks sellised arusaamised, isegi need küsimused enam ei oleks. Ja kui keegi siis kasvanik küsimusi küsib, siis ta, aga mis sul on, miks sa küsid niisugused asju, miks sa pead kogu aeg nagu niimoodi? Ja hakkab selline nagu kruttimine pihti ja sa näed, kuhu see kõik viib, eks? Jah, üks võibolla kõige, kuidas siis öelda, sellisem kõige universaalsem nagu tähelepanek, mida ma suutsin selle kriisikäigus teha, on see, et kuivõrd lihtsasti on modernne inimene ikkagi manipuleeritav just nimelt selle sellise nagu tervise ja siinpoolse elu argumendiga. Ütleme nii, et põhimõtteliselt praegu leiti ultimatiivne argument, kuidas üldse tänapäeva ühiskonda manipuleerida. Et kui nüüd siin juba inimesed tahaksid globaalset võimu ja teatud ringkonnad loomulikult tahavad, siis nüüd on kätte näidatud põhimõtteliselt eksperimentaalsel viisil see, milline on see ultimatiivne argument, millega kogu ühiskonna saab põhimõtteliselt täiesti vabatahtlikult massiliselt koos kirikute ja koos ma ei tea, sünagoogide ja kõikide religioossete institutsioonidega panna põhimõtteliselt lukku ja oma enda tahte järgi tantsima. Ja see on põhimõtteliselt selle sinu elu natukese säilitamise nimel. Me kaitseme siin, me oleme need, kes ütlevad, et kui sa seda ei tee, siis põhimõtteliselt sa oma elu natukese võid, olete riskid selle kaotamisega. Et põhimõtteliselt see nüüd niimoodi globaalsel tasandil peaaegu tõestas ennast peamise kaardina, peamise argumentina, peamise vahendina globaalse liidi kätte ja ma nüüd imestaksin küll, kui seda ei kasutataks või kui me ei hakkaks nägema nagu kõik võimalike innovatsioone ja kõik võimalike nii-öelda samme mingisuguste väikeste füürerite peas, kes tahavad just nimelt seda kaarti kasutades põhimõtteliselt ikkagi orjastada inimesi ja suruda peale oma enda globalistliku nii-öelda keskvalitsuse tahet. Jah, kõik õige ja muidugi mõtlema paneb see, et kõige selle taustaks, mida sa räägid, on tegelikult lihtsalt hirm. Ja pidevalt mingisugune hirm peab olema. See on huvitav asi, et kogu aeg peab olema ühiskondliku elu fooniks mingisugune siukene suur hirm. Eks oli see külmasõjal, oli see tuumasõja, eks narratiiv, mis ju aastakümneid tegelikult oli selleks ühiskondliku elu fooniks, pidevaks. Ütleme, suures plaanis poliitika fooniks on tuumasõja hirm kogu aeg niimoodi. Siis 90-ndatel oli vähemalt mingi periood, kus oli see AIDS, eks selline, see võib kogu inimkonna hävitada, eks selline totaalne selline oht jälle, millega kõik peavad arvestama, kõik peavad tegutsema. Siis mis meil edasi on tulnud? Nüüd loomulikult Eesti lokaalsemas kontekstis on kogu aeg see Venemaa asi. See on pikka aeg on valimiskampaanid, kus hävitajad panevad, et üle Taavi selle rõivase peaselt niimoodi, et valimeid, et me hoiame ära selle kaose, mis tuleb, et Venemaa, noh, niimoodi. Ühesõnaga, noh, selline, et nagu kramp,
hirmukramp põhimõtteliselt, et isegi valimiskampaania peab keskenduma, miks sõja, lennukid, tankid, asjad, mõlludeks, ronid välja see kuskilt lennukikabiinist, niimoodi. Lõpetage ära, no, et milleks seda vaja on. Kogu aeg peab olema hirmus hirm. Ja nüüd viimane selline suurem asi ennem seda koronaviiruse asja oli ju loomulikult kogu see kliima. No, nimetage müsteeriaks või nimetage millekski muuks, aga kogu aeg see sama narratiiv, et kui me nüüd kogu globaalse jõuga ühiselt seda ei hakka tegema, siis me kõik kukkume. Ja, et, no, ikka selline hirmu narratiiv pidevalt. Ja see kliimanarratiiv on ilmselt suures osas läbi kukkunud. Et see ikkagi paljude mõistlike inimeste poolt naerdi läbi ja kui vaadata praegugi Eesti kliimat siin sellist ikkagi alla 10 graadist maid pidevalt kogu aeg, siis see kliima soojenemise argument nagu noh, väga ei pure ikkagi inimestest läbi. Loomulikult olles teadlik sellest nagu erinevatest mudelitest, et jah, et golfi hoovus võib seisma jääda kliima soojenemise tõttu ja nii edasi, et see just nimelt siia toobkida külmenemise ja kõik muu, aga ikkagi kogu see narratiiv ja eelkõige see lapspühaku nägu seal ees, see tundus väga paljudele nii võlts ja nii tehislik ja nii totter, et seda ei hammustatud läbi, aga jah, nüüd on siis tõepoolest meil nagu suurepärane hirmufoon tekitatud ja sul on tõesti õigus jah, et nagu selline üleüldse, et massi saaks hoida kogu aeg nagu enda lõa otsas, on vaja mingisugust hirmu. No me kõik mäletame veel oma enda vanemate suhtumist, et kuidas 60-ndatel ikkagi inimesed reaalselt kartsid seda, et võibki tulla tuuma sõda. Ja kus juures väga lahe oli lugeda siin just hiljuti nagu USA prioriteete sellest, et mis siis oleks juhtunud, kui tuuma sõda oleks tulnud, et kuhu need pommid oleks lennanud, noh loomulikult seal Moskva ja Leningrad esimesena, eks ju. Aga ega see meie Tallinn ja Tartu oli seal ka nagu suhteliselt lähedal sellele, et seal oli kuskil mingisugust nagu esimese 30 või 40 seas ikkagi kõvasti, et noh, et küll need pommid oleks sinna ka lennanud ja et seda oli nagu noh, tore vaadata lihtsalt, et mis siis nagu reaalselt oleks ikkagi juhtunud, kui see kogu see hullumaja oleks lahti läinud, et meie suur globaalne liider oleks ka siin Eestimaa puruks pommitanud. Ja kõikide nende asjade puhul toimib alati üks sama efekt, üks sama mehanism, et kui sa ei nõustu selle narratiiviga ja räägid selle midagi vastu, siis sinust hakatakse kujutama pilti just kui mingist ühiskonna vaenlasest. Sa sead kõik teised ka ohtunudeks. Et praegu siin tublid poliitikud, head inimesed, kõik tead pingutavad selle nimel, et hoida ära ühiskonna häving. Ja sina nüüd, eks ole, lased liugu selle peale veel, tead nii ülpeal, et ka veel nahaalne, et veel õiendad vastu veel. Uskumatu. Selle asemel tänulik olla, eks. Sulle jääb veel nahaalsust üle, et hakata siin veel midagi tead õiendama niimoodi. Ja no mis see õiendamine see on? Õiendamine on see, et küsitad küsimusi, kuulge, et vabandust, et kas see oht ikkagi on nii tõsine, kui te räägite, eks? Kas me reaalselt peame nagu nii palju tõstama vabadustest ja hüvedest loobuma selleks, et seda ohtu ära hoida. Lihtsalt arukate ratsionaalsete küsimuste küsimine on siis juba selline õnnestustegevus. Ja ma ütlen selle viimase koronakriisi ajal, siin viimase 2 kuu jooksul on ka seda üha rohkem näha olnud, kui inimesed saad kurjaks. Mitte millegi muu pärast, kui sellepärast, et sa esitad küsimusi. Kuulge, kas minu meelest peaks vaatama natukene seda asja? Kuidas selle statistikaga nüüd siin ikkagi on? Eks ole? Kas kõik need surmad on ikkagi koronaviirusest põhjustatud või on surdud ka koos koronaviirusega? Kas me peaks ootama natukene ära, et võrrelda näiteks eelmise 10 aasta aprilliku suremis selle aasta aprilliku suremusega, et näha, kas see on siis märkimisväärselt kõrgem või ei ole. Kas me peaks vaatama, kui palju need esialgsed hoiatusprognoosid on reaalselt teostunud nendes riikides, kus rakendati sotsiaalset isolatsiooni, nendes riikides, kus seda ei rakendatud, kui suured on need käärid, kas need käärid on ligi lähedaseltki nii suured, nagu need prognoosid hoiatasid. Ühesõnaga, kümneid ja kümneid, kui mitte sadu tõsiseid küsimusi ja hakkad küsima ja sulle peale, mida sa mees praegu nüüd teed siin, mis sul on nagu selle asjaga? Et, no, ma ütlen, et see iseenesest ei ole nii suur probleem, eks kui keegi sult neid küsimusi küsib või sellist hoiangut väljendab, aga mis on suur probleem, on selline teatav ühiskondlik kultuuriline transformatsioon, mis selle tagant nagu välja paistab ja see on küll natukene hirmutav kausele. Jaa, hea, et me saame nendest teemadest ka rääkida, aga tegelikult me mõtlesime rääkida sihtasutuse tuleviku plaanides. Ja noh, eks see ole ka meil ikkagi trummeldanud ajus kogu aeg, et mis saab sihtasutusest, mis saab objektiivist, mis saab nendest paljudest inimestest, kes meile on annetanud, kui
kui tekib väga suur majanduslangus ja millised on meie varuplaanid, millised on meie plaanid paremate stsenaariumite käigus, millised on halvemate stsenaariumite käigus, et vähemalt ühte suutis see tõestada, see kriis, et kui tõesti vaja on, siis saab interneti olemasolul nii nimetatud videoproduktsiooni, küll mitte sellisel tasemel, aga siiski teha ka täiesti oma enda koduläpakaga põhimõtteliselt Skype'i vahendusel või ka, ma ei tea, siin kommentaari üles pildistades ja lindistades, et põhimõtteliselt saab ka niimoodi hakkama, et aga ikkagi see need küsimused tekivad ja siin on vaja nagu marman vastata ka eelkõige meile endale, aga vastata ka meie toetajatele ja lugejatele, et millised meie mõtted on olnud. No, eks meie olukord ju erine selles mõttes väga paljude teiste inimeste, ettevõtete ja organisatsioonide olukorrast, et me oleme sisenenud suurde ebakindluse perioodi ja tegelikult keegi meist ju täpselt ei tea, mida see tulevik toob. Üks on selge, majanduskriis tuleb, kas see tuleb tõsine, tuleb see väga tõsine, tuleb see ülitõsine. Noh, seda me veel ei tea, saame näha. Aga ma arvan, et nii palju võib praegu hetkel juba päris kindlasti öelda, et tuleb päris tõsine majanduskriis. Ja mida see tähendab meie sihtasutuse jaoks, aga noh, me seda ka ju ei tea. Et kui tõsiselt see puudutab meie näiteks ka toetajate baasi, et kui ikkagi inimestel ei ole raha süüasta, noh, siis on selge, et ei saa toetada mingisugust ideelist võitlust ühiskonnas meie sihtasutuse toetamise näol näiteks ja kui palju kuivab kokku meie toetajate baasi, ma ei tea seda. Loodame, et mitte nii väga, et me ei saa oma tegevust jätkata, et me peame seda väga oluliselt piirama, aga samal ajal see võib ka reaalselt niimoodi juhtuda, nii et ega me sellest kuidagi kaitstud kindlasti ei ole, nii et noh, mingis mõttes tegutseme, noh, kui mitte päevakorraga, siis siin kuu korraga või kvartali korraga praegusel hetkel, aga ma arvan, et me väga pikki plaane, selles mõttes on praegu raske teha. Plaane muidugi tuleb teha, aga samal ajal tuleb teha plaanide sisse ka väiksemaid plaane selle kohta, et need plaanid ei pruugi teostada. Ja eks palju näitab ka muidugi ära see, mis saab näiteks objektiivi annetuskampaaniast, mis algab just nimelt järgmisel kuul, juuni kuu alguses, kestab kuni jaanipäevani, nii nagu ta meil tavaks on olnud. Kuidas inimesed reageerivad ja kas me saame oma järgmise aasta või järgmise poole aasta toimimiskulud kaetud. Meiega on liitunud ka mõned uued inimesed, nagu näiteks Äripäevast koondatud Jaanus Vogelberg. Ja on siin veel mõned inimestega juttu olnud, kes võiksid rohkem kirjutada objektiiviga või objektiivi kolumnistiks on saanud Postimehe aasta arvamusliider Ivan Makarov, kellega on väga meeldiv ja väga, väga soliidne alati suhelda. Ja et ühelt poolt me näeme seda, et objektiiv laieneb ja objektiivil on suurem kõlapind, teiselt poolt meid kummitab nii-öelda see ebakindlus ja alati ka majanduslik ebakindlus, mis kaasneb sellega, mida siis kodanikuühiskonna organisatsioonid peavad kogema, kes teostavad tõelist kodanikuühiskonda, ehk siis elavad inimeste annetustest ja panustest. Jah, selles kontekstis muidugi jällegi ebameeldiv kuulati juttu sellest, kuidas valitsus kavandab mingisugust kodaniku ühiskonna abipaketti ja nedasi, et esiteks alustame sellest, et need ühendused, mida hakatakse toetama, polegi reaalselt kodaniku ühendused rangelt võetanud, need on riiklikult rahastatud pseudokodaniku ühendused suuremas osas, ma julgen ette kujutada, ma täpselt ei tea, kellele see raha läheb, seda ei tea veel keegi, eks. Aga noh, kui vanade mustrite järgi see asi käib, siis see niimoodi on. Ja teiseks, sa ütlesid ise õigesti ükskord, kui me sellest rääkisime, et vabandust, et milles nende häda üleüldse seisneb, kui on mingi aastaks juba teada igasugused riiklikud toetused ette ära antud, et ega neid siis keegi nagu vähemaks ei hakka võtma. Või ma ütleks, et milles nende häda üleüldse seisneb, kui teil mingisugust muud toimimist ei ole, mingid kulutusi eriti ei ole, siin koronakriisi ajal, aga papp jookseb riigi kaukast ikka sisse koos teie palgaga ilmselt, eks ju, et noh, et ma ei tea. Ma arvan, et kui kõige soojem koht nagu koronakriisi ajal on ilmselt olla kuskil võlts kodaniku ühiskonnas. Või ministeeriumis. Ja selle kontekstis on muidugi see eraldi teema, aga jutud ka sellest, kuidas avaliku sektori kulusid ei tohi mingil juhul piirata siin kriisi ajal, on ikkagi endiselt täiesti aru saamatu. Pidades silmas, et erasektoris on päris paljudel inimestel ikkagi keeruline olukord.
Aga nüüd ikkagi rääkides nendest plaanidest, muuses objektiiviga seonduvalt ütlen veel, et noh, eks meil on ka ju natukene veider olukord see aasta siin kampaaniale vastu minnes, kus me tuleme ka teatud mõttes augusteks, mis siin 2 kuuselt on olnud, pole videoproduktsiooni saanud korralikult teha ja no, raadiosaate oleme ikkagi ära teinud, et üritanud nii palju vähemalt stuudiot kasutada. Aga üritame nüüd siis tuurid üles saada uuesti ikkagi naasta sellise normaalse produktsiooni juurde. Vahetult ennem kampaani algust loodame, et siis kampaania läheb hästi. Aga teistest plaanidest rääkides mina isiklikult olen siin viimased, noh, tegelikult juba 1,5–2, noh, sisuliselt selle sama aja, kriisi aja tegelenud päris palju ka meie enda õiguskeskuse ettevalmistamisega. Olen töötanud välja tulevase õiguskeskuse põhikirja, kooskõlastanud seda partneritega Poolast, kellega koos me plaanime seda õiguskeskust ilmselt asutada. Vaadanud, kuidas seda õiguskeskust üleüldse asutada siin koos partneritega sellise ajal, kus inimesed ei saa reisida, eks ole, et ei saa notari juurde koos minna edasi. Üritanud plaane teha, milles, kuidas õiguskeskus oleks toimima, kes oleksid koostööpartner, pidanud läbirääkimisi. Ja praegusel hetkel ma võin suhteliselt kindlalt öelda, et juunikuu jooksul enne jaanipäeva siin objektiivi kampaania ajal saab see sihtasutus kindlasti ka asutatud ja sellega seonduvalt saab siis kuulutatud välja ka sellised esimesed plaanid. Et mida me siis esimeses järjekorras tegema hakkame, millele me hakkame tähelepanu pöörama nii edasi. Ja no osaliselt selle sama teemaga seonduvalt on ju viimased siin kuu aega või rohkem olnud päris palju tegemist ka selle hagiga, mille vandeadvokaat Robert Sarv esitas meie vastu esindades Florian Hartlebi ja Teele Holmbergi. No meie vaatajatele ilmselt tuntud kangelased 2018. aasta lõpus, kui toimus ÜRO rändeleppe vastane meeleavaldus siin Vabaduse väljakul, kus siis Hartleb lapse käruga seal ilmselgelt, kuidas siis nüüd öelda, jah, no ütleme ikka kohtse ära, et provotseeris konflikti ja mida meie kommenteerisime siin samas saates, näidates ära, mis moodi see seal toimus ja nüüd on siis meie vastusitetud hagi. Robert Sarb praegu salvestab seda timecode'i. No, alles salvestab. Jõudu tööle. Ja no, eks sellele hagile vastamisega on ka olnud üks jagu tegemist. Et oleme küll palganud advokaadid sellega tegelemiseks ja suur tänu paljudele inimestele, kes on seda ka annetusega toetanud, et see meil võimalik oleks kvaliteetse õigusabi soetamine. Aga no, loomulikult see tähendab, et see ise ei pea midagi tegema. Et ise on ka tulnud palju teha siin tunnistajad otsida, tunnistajatega suhelda ja noh, 10 muud asja, mis selle asjaga seonduvad. Nii et see õiguskeskuse töö on väga vajalik, mitte ainult selleks, et meie enda õigusprobleemidega tegeleda, mis ilmselt ka hakkavad tulevikus sellest rohkem esile kerkima, et meie tööd takistada, ebameeldivuse põhjustada. Aga on ka väga palju teisi inimesi, kes on pöördunud noh, minu poole, et küsinud abi, et kuidas me saaksime, kas me saaksime neid kuidagi aidata, sellepärast, et see Robert Sarv on saatnud sadade viisi laiali igasugused nõudekirju ja ma ei tea, kui palju hagisid kohtutes esitanud. Ja tõesti, noh, ma ütlen, ma ei jõua tegeleda lihtsalt kõigide nende inimestega, kes minu poole pöörduvad reaalselt. Need on tõesti 10 inimesi. Ja siin on näha, et õiguskeskust on vaja, et hakata aitama neid inimesi, kes on jäänud nende hammasrataste vahele, mille kaudu üritatakse siis ühiskonnas sõnavabadust maha suruda. Ja see on väga tõsine probleem. Et ma arvan, et Robert Sarv ei jää siin ainukeseks vandeadvokaadiks, kes üritab sõnavabaduse mahasurumises teha endale ärilise sissetuleku allikat, et kui nähakse sellist võimalust, siis haaratakse seda kinni, aga tulemuseks tagajärjeks on see, eks ole, et sõnavabaduse ühiskonnas saab väga tõsiselt kannatada. Ja mündi teiseks pooleks on muidugi see, et inimesed hakkavad kehtestama sellist enesetsensuuri ja loobuvadki selliste seisukohtade väljendamisest, mis ei ole siis kooskõlas sellise valitsevate hoiakutega ka poliitilises sfääris. Nii et selles osas on palju tööd tehtud ja nad tuleb edasi teha. Jaa, hakkasin siin mõtlema, et Ordo Juurise esimesteks abivajajateks võivad osutada Vooglaid ja Järvi. Aga tõepoolest see, mida Robert Sarv teeb ja see, mida nüüd siis praegu on ka meie vastases hagis välja tulnud, siin ikkagi avaldab ennast täiesti uskumatu selline perspektiiv, et tõesti põhimõtteliselt tullakse ja hakataksegi maha suruma inimeste eneseväljendust ja lihtsalt põhimõtteliselt kohtute kaudu sisse nõudma rahalisi vahendeid ja piirama inimeste sõnavabadust kasutades argumentina siis seda, et on antud ebakohaseid väärtushinnanguid. Et see on absurdne olukord.
Absurdne on see, et riigivõim hakkab otsustama selle üle, millised väärtushinnanguid võib inimene öelda või mitte ja kelle kohta ja kuidas. Et noh, see on täielik absurdne olukord, et sellele ei saa mitte mingil viisil anda asu. Et siin on meil praegu nagu olukord, kus tõepoolest ikkagi jõuliselt tahetakse Eesti ühiskonnas sõnavabadust ära suruda ja alla suruda, et kui lihtsalt üks mees saadab laiali hagisid ja erinevate inimestega kooskõlas, siis tööstuslikult vorbib lihtsalt ja objektiivi vastu on ka muuses veel üks teine hagi tulnud uudise osas, et eesmärgiga siis põhimõtteliselt kasseerida sisse võimalikult palju lihtsalt nagu otse kohe, et inimesed maksaksid ära mitte kohtu kaudu, kohus on teine instants, kelle kaudu siis üritatakse saada lahend, aga esimene instants on see, et mõni inimene, kes seda paperit näeb, ütleb okei, ma maksan siis oma 200-300 eurot nagu ära, et mis seal ikka. Siis see võib luua nagu tõesti sellise täiesti vaikiva kliima Eesti ühiskonnas ja ma ei ütle, et inimesed peaksid räuskama igal pool kommentaari ja kõike, mida nad esimesena mõtlevad kohe nagu kirja panema sinna, eks ju. Aga on ikkagi saadetud neid nõudekirju inimestele, kes on täiesti mõistlike seisukohti väljendanud ja väljendanud oma lihtsalt mitte nõustumist selliste praktikatega, nagu Rita Holm lasteaias harrastas, lauldes lastele nii nimetatud nokkulaulu. Et noh, see on ikkagi täielik jama ja täielik rõvedus ja kodanikel peab olema õigus kaasa arvatud selles saates siin fookuses minul kodanikule Markus Järvi ütelda Rita Holmile, kes on laulnud nendele lastele mingit nokkulaulu, et see on rõvedus ja seda ei saa teha. Et järjekordselt härra Robert Sarv tahate kirjutada üles timecode'i sellest saate, siis hakkake kirjutama. Aga minul on õigus ütelda seda, ükski kohus ei tule mulle määrama seda, et mida ma võin ja millist hinnangut ma võin anda või mitte. Mm-hmm. Eelkõige olukorras, kus põhimõtteliselt on rikutud ühiskondliku baaskonsensust ja ühiskondliku moraali ja ühiskondliku sellist baasmoraali, mille kohta jällegi ei ole nagu väga palju üleüldse seadusandlust, et keegi tuleb üleüldse lastele mingit rõvedat laulu laulma kuskil, see on selline baaskonsensus, et seda ei tehta. Seda lihtsalt ei tehta. Mm. Ja inimestel ja see, et inimesed vaatavad seda ja nad saavad vihaseks, see on elementaarne reaktsioon. Taane reaktsioon inimestel, mõni saab rohkem vihaseks, mõni suudab ennast vähem, mõni suudab ennast altsutada ja väljendada ennast kultuurilisemates terminites, aga see on reaktsioon, millega tuleb arvestada, kui inimene läheb lasteaeda lastele nokkulaulu laulma. Saate aru inimesed või ei saa. Ja siin ei ole nagu kohtutel ja veel vähem Robert Sarvel mitte midagi nagu õiendada. Nojah, aga küsimus jällegi siin, ma arvan, niivõrd selles, et siin inimesed, kes on käinud lasteaedale selliselt laulu laulmas nii väga enda õiguste kaitset teostaks. Mina olen isegi veel suuremat probleemi siin selles, et hakkab kerkima esile advokaate juba ongi kerkinud. No on kerkinud juba. Kes teevad lihtsalt, kes otsivadki võimalusi. Mina olen kuulnud, võimalik, et see veel ei vasta tõele, olen kuulnud usaldusväärsest allikates selle kohta, et otsitakse ise kliente, kellele pakutakse välja, ma lugesin Delfist artiklist, mille all oli kommentaaris öeldud teie kohta nii, ma teen ettepaneku, et ma võiksin teid esindada kohta vaid, ühesõnaga seda aru, muster on selline, et mitte inimene ise ei pöörda advokaadi poole, vaid advokaat ise pöördub või potentsiaalse esindatava poole ja niimoodi otsib endale kliente, kuhjab neid kokku ja siis esitab nii palju, kui kommentaarides vähegi on ja nõuab välja, eks ole IP-aadressid, kellele need kuuluvad ja siis lihtsalt niimoodi nagu mehaaniliselt, tööstuslikult, noh, tead nagu mingis printeris tuleb neid zoom, noh, piltikult öeldes. Copy-paste põhimõtteliselt, mutaatis mutandis on vahetatud ära lihtsalt inimeste andmed ja aadressid ja nii edasi. Ja see on selline tööstuslik sõnavabaduse mahasurumise masin põhimõtteliselt. Ja sellele, noh, nüüd tekib küsimus, kes sellele vastu hakkab? Iga üksik inimene, kes selle nõudekirja või hagi saab, ei ole positsioonis, kus sellele masinavärgile vastu hakata, tal ei ole selleks masin, tal on oma elu, ta tegeb teiste asjadega, tal ei ole selle mitte midagi vastu panna. On vaja organiseerida vähemalt sama võimas masinavärg sellele vastu, mis hakkaks selle vastu võitlema, aga ükski inimene üksi seda ei suuda teha. Ja nüüd ongi küsimus, et kõik inimesed üksinda jäetuna kaotavad selles lahingus. Nad tingimata ei kaota, kohus ei pruugi need hagist rahuldada loomulikult, aga nad ütleme nii, et nad on positsioonis, kus on tõenäoline kaotada.
eks sellepärast, et asjaolud on kõik sinu vastu. Sul ei ole seda kompetentsi ega ka jõudu, ega aega, ega energiat, ega raha, et sellega tegeleda. Aga samas ei ole ka mitte mingisugust kokkusiduvat jõudu, mis hakkaks neid inimesi koos aitama. Ja siin ongi nüüd see õiguskeskuse roll väga oluline, sellepärast, et ükski advokaadibüroo, nagu me oleme näinud siiamaani, seda ei tee. Sellepärast, et millest advokaadibüroad lähtuvad oma tegevuses mitte mingisuguse olulise hüve kaitsmise taotlusest ühiskonnas, vaid kasumi taotlusest, tegemist on äriühingutega. Ega ei maksa ju ette kujutada, et advokaadibürood on mingisugused sellised nagu omakasu püüdmatud, sellised ühise hüve kaitsjad, kaugeltki mitte. Selliseid õiguslike keskuse Eesti ühiskonnas põhimõtteliselt ei olegi, sest ei, meid ei huvita siin mitte mingisugune kasum, meid huvitab see, et seista õigete printsiipide eest, kaitsta neid printsiipi, et keegi neid maha suruks. Ja siin aktualiseerubki üks aspekt sellest õiguskeskuse rajamise vajalikkusest. See ei ole kaugeltki kogu põhjenduste palett, aga see on oluline osa sellest põhjenduste ahelast. Loomulikult lisaks sellele töö seaduseelnõudega, seaduseelnõude väljatöötamine, väljatöötatud seaduseelnõude kritiseerimine, kohtuotsuste kritiseerimine, panus õigusloomes erinevate ekspert arvamuste näol, kohtutele oma eksperthinnangute esitamine, eks ole seonduvalt kaalukate protsessidega. Nii et tegemist on väga palju, kaasa arvatud lobitöö, eks suhtlemine, täiesti varjamatult suhtlemine poliitikutega, selleks teatavad eelnõusid ei võetaks vastu, teatavad eelnõud võetaks vastu, eks suhtlemine ka advokaatidega, eks teatavad asjad võetaks ajad, et teatavad asjad ees seistaks, teatavad asju ei võetaks ajad, et ühesõnaga siin on väga-väga palju tegemist, et õigete eesmärkide poole pürgida. See on väga-väga oluline töö ja peab tunnistama, et just nimelt konservatiivne pool on selles töös olnud terve 20. Sajandi suhteliselt nõrk, kui on olnud liberaalide poolt nagu selline tohutu pealetung ja lobitöö just nimelt seadusandlusesse ja just nimelt ka põhimõtteliselt marsina läbi institutsioonide, siis põhimõtteliselt praegu on Poola organisatsioon Ordo Juuris olnud see, kes on nüüd liberaalidele ikkagi korralikult hirmu naha vahele ajanud just nimelt ta kasutades täpselt neid samu taktikaid, mõttekoja, toimides mõttekojana, toimides põhimõtteliselt litikatsiooni advokaatide tasandileks ju pakkudes inimestele abi, toimides lobiorganisatsioonina ja tehes seda tööd, mida liberaalid on teinud nüüd juba aastakümneid ja mida nad peavad oma jumalikuks pärisõiguseks, aga mida vabas ühiskonnas peavad ja on kutsutud tegema kõik ja eelkõige konservatiivid, kes seisavad õigete asjadest. Repliigina ma sulle mainin lihtsalt vahele seda, et ma hiljuti rääkisin ühe tuttava advokaadiga ja küsisin tema käest seda, et ole hea, mõtle natukene ja ütle mulle, kui mitut Eesti advokatuuri liiget sa tead, keda sa julgeksid kirjeldada selgelt konservatiivsete või kristlike vaadetega inimestena, kes on nõus ka mingilgi määral avalikult neid printsiipi nagu kaitsma. Ja läks mööda, ma saime kokku või nädal aeg hiljem, kui et jõudsid meil, et jah, mõtlesin ja niimoodi. Ja no ma arvan, et võib-olla 5, võib-olla 4, noh, võib-olla 6, ei tea. Noh, sõltub advokaate muidu on? Ja mitu tuhat? Advokatuuris on umbes 1000 liiget. Nii et mõelge nüüd ise inimesed korraks. Kui oleks 50, siis me räägiksime 5%. Kui on 5, siis me räägime 0,5%. Vähem kui 1%, 0,5% kõikidest advokaatidest, kes Eestis tegutsevad. See ei tähenda loomulikult, et ei või olla konservatiivsete vaadetega advokaat ja nende seas, keda me lihtsalt ei tea, ei tunne, eks? Aga need, kes oleks ka mingilgi määral välja näidanud valmidus seista nende eest, nende printsiipide eest, minnes konflikti sellise valitse või üldise ideoloogilise kliimaga, et see suurusjärk on umbes selline. Nii et see näitab ka natukene, et milline see olukord meil siin tegelikult on, ütleme õigusmaastikuleks, et millega me silmitsi seisame. Ja no ja siis leia, eks ole, need advokaadid, kes julgelt tuleksid välja, hakkaksid kaitsma nagu õiged printsiip, eriti veel ilma oma huvite, ilma kasumi taotluseta, et see on praktiliselt võimatu, peaaegu võimatu. Ma loodan, et see natukene muutub, on mõningid märke, mis sellel osutavad, aga nendest on veel natukene sellisele võimalusele osutavad, aga sellest on natukene vara veel rääkida. Aga loomulikult õiguskeskus ei ole ainukasi, et teine selline suur asi, mis on võib-olla mitte nii kaugele arenenud meie ettevalmistustes, aga mitte vähem oluline samas seondub siis oma sellise akadeemia käivitamisega. Et võib-olla kellelegi kõlab see sõna akadeemia liiga pompöössena, aga lühidalt kokkuvõetuna on meie selline suur lootus, et me ka sel aastal juba saame väga tõsiseid samme astuda selles suunas, et käivitada regulaarne
formatsiooni töö, intellektuaalse formatsiooni töö noorte inimestega, selleks, et aidata neist selgusele jõuda õigetes konservatiivsetes ideaalides, muuta need oma identiteedi osaks ja hakata Eesti ühiskonnas laiemalt nende samade printsiipides seisma. Et asi on lihtsalt selles, et ei poliitikas ega ka kodaniku ühiskonnas me ei saa loota mingisugusele laiemale konservatiivsele pöördele ja konservatiivsele struktuuri tekkimisele, kui pole inimesi, kes kannaksid neid ideaale ja kes need ideaalide edendamise eest igapäevaselt seisaksid. Ja selleks on vaja lihtsalt hakata töötama, et formeerida sellised inimesi. Ja lihtsalt pakkuda neile selleks vajaliku formatsiooni. Enne kõike intellektuaalselt, aga ka sellist, nagu kuidas öelda, voorusliku formatsiooni, et mis on need alused, millele toetudes saaks pürgida laiema konservatiivse pöörde poole Eesti ühiskonnas. Jah, nendest teemadest ilmselt me räägime veel edaspidi ja eelkõige konservatiivsest akadeemiast samuti. Olgu võib-olla mainitud ainult see, et akadeemia nimetus tuleb Platonilt, kes ostis akadeemia nimelise põllulapi. Ma päris täpselt nüüd ei hakka seda kreekakeelset nimetust, mul ei tule praegu ette, aga igatahes latiniseeritult akadeemia. Ja seal alustas oma filosoofiakooli ja filosoofiakool vanal ajal ei olnud mitte midagi muud kui põhimõtteliselt selline, kuidas öelda, diskussiooni, õppe, mõtlemise koht. Ja Platoni akadeemia kestis mitused aastat peale Platoni surma, alles kuskil 5. sajandil see kahetsusväärselt ja lõpetati tegelikult kristlaste poolt, et oleks selle oleks võinud lasta rahulikult edasi. Tõsi, ta oli uus platonismi keskusena väga kristluse vaenulik, aga siiski ma filosoofiat õppinuna ei mulle ütleme niimoodi, et see ei ole nagu minu peamine nagu asi, mida ma kristlusest esile tooksin. Fakt on muidugi see, et mitmed kirikuisad pärinesid Platoni akadeemiast. Kogu Kappadookia kirikuisade plejaad pärines Platoni akadeemiast, kes olid põhimõtteliselt oma aja absoluutselt tippintellektuaalid. Et kui me räägimegi seda, mida Platoni akadeemia kujutas endast oma lõpufaasis, siis me lähme muidugi eksime ära siin saate lõpus asja, kuhu ma tegelikult ei taha eksida. Aga see kujutas endast nagu asja, millel enam ei olnud seda intellektuaalset löögijõudu, mis oli juba ammu jõudnud kirikusse. Kirikuisade tohutu nii-öelda õpihaare ka ladina või ka antiikkultuurist oli täiesti ilmne ja põhimõtteliselt ületas. Kirik lihtsalt mängis kultuurilisel tasandil paganluse üle üks üheselt, kui te natukene sellega tegelete. Aga mida, kuhu ma tahan välja jõuda? Ma tahan välja jõuda sinna, et akadeemia tähendus peab olema tänapäeva mõistes just nimelt see, et inimesed tulevad mõtteid, ideid, maailmavaateid selgeks saama, selgeks mõtlema, endale selgitama ja teha need nii selgeks, et neid oleks valmis ka hea, nad oleksid valmis neid ka selgitama teistele. Ja just nimelt sellises mõttes universaalse akadeemia, kuidas siis öelda, mõte on viimasel ajal sellises ülikooli struktuuris tõsiselt kaduma läinud ja ilmselt me võime sellest teha veel tomaette saate ja rääkida sellest nagu pikemalt, et meil hakkab lihtsalt vaikselt siin selle saate aeg otsa saama. Ja absoluutselt ja noh, loomulikult me ei taha siin kuidagi selle sinu poolse pikema Platoni akadeemia idee, et selgitava mõttekaigu kaudu kujutada ennast nagu mingis Platoni sarnase intellektuaalse majakana. See oli lihtsalt mõte, absoluutselt, see oli lihtsalt mõte seos nii-öelda akadeemia mõistega. Aga ilma igasuguse vale häbita, konservatiivset akadeemiat on vaja. Sinna on vaja koondada erinevad kõige võimekamad inimesed intellektuaalselt, kes suudaksid neid ideaale selgitada ja edasi anda. Ja jut käib laiemast ringist inimestest. Ja ma arvan, et sellel asjal on väga palju jumet, sest ma olen ise sügavalt veendunud, et mingisugust laiemat konservatiivset pööret Eestis ei saa tulla üldse, kui ei ole kasvatatud peale uut põlvkonda tulevasi konservatiivseid liidreid. Aga need ei kasva peale ise enesest.
neid on vaja kasvatada, neid on vaja, nende kasvamiseks on vaja luua eeldused. Ja see ongi see tühimik, mida konservatiivne akadeemia peaks täitma. Ja mulle endal oleks tohutult hea meel, kui selline tõsine, raske kaaluga ja tõesti tõhus intellektuaalne formatsioon kerkib formaalselt ülikoolide kõrvale. Sest formaalselt ülikoolid on intellektuaalselt niivõrd alla käinud, mandunud, bürokratiseerunud. Et sealt ei ole enam midagi sellist loota, rääkimata sellest, et nad on äärmiselt sellised liberaalselt ja vasakpoolselt meelestatud. Noh, Eestis veel vähem kui maailmas, aga ka Eestis. Ja noh, ütleme, kõige selle kokkuvõtteks midagi üks asi, millega me veel tegeleme, on see, et me selle aastal ideaalis tahaksime jõuda oma pinna soetamise, soetamiseni meie sihtasutusele, ideaalis oma maja soetamiseni. Selleks, et kõik see, mis meil olemas on, nii sihtasutus üldiselt mõttekojana, objektiiv meie meediaväljaandena, Ordo Juuris meie õiguskeskusena ja ka rajatav akadeemia saaks sellise ühe tugeva keskuse vormiga materiaalses mõttes, milles kujuneks siis selline, noh, olgem ausad, Eesti sellise konservatiivse mõttekeskus. Nii et need on need asjad, mille nimel me töötame, aga noh, loomulikult on tõsi ka see, et see, kuivõrd meil õnnestub neid plaane ellu viia, sõltub siin mitmetest faktoritest, muu hulgas sellest, et kas meil õnnestub leida ka suuremaid toetajaid, kes oleksid piisavalt inspireeritud sellest visioonist, et sellel omalt poolt õlg alla panna. Aga noh, kõigest nendest asjadest jõuame rääkida. Kindlasti jõuame nendest rääkida. Ma seekord lõpetaksin ja suur tänu kõikidele. Sa lõpetad, aga ma räägin edasi siis. Sa, täpselt, et sa võid kaamera jääb käima täpselt. Sinu peale. Et, no igal juhul mina nüüd kavatsen ära lõpetada, et vaatame, kas kaamera jääb peale või ei jää. Aga igal juhul suur tänu teile vaatamast Objektiivi fookuses saadet ja vaadake meie teisi fookuses saateid YouTube kanalil, jagage meie YouTube kanali videoid ning vajutage ka like YouTube kanalil, nii et saate YouTube kanalil alati meie videotest teavituse. Tänan vaatamast!